Bohongan, Pak. Bohongan. Iya, lu tanya dah. Tanya dulu nih. Tanya. Bang, ini ada apa-apa lu pagi-pagi di kampung orang? Kalau mau datang ucapin salam dulu, Bang. Ayo deh, Bang. Ayo mau rombongan, maaf seribu maaf kalau tangan ayo kurang berkenan di hati, Bang. Bagaimana ayo mau ngucap salam? Ayo baru datangnya abang nyerocos saya kayak mercon. Baik deh yang ngucap salam. Abang-abang perempuan cangcingnya bapak yang ada di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, gitu dong, Bang. Itu tandanya kita orang Islam, orang beragama. Burung dare di atas papan. Alake bang makan tape. Siapa saudara di depan? Bang rombongan baru sampai. Tukang jamu angkinnya kencang. Makan kedong-dong bang di atas batu. Oh, tamu baru datang. Tolong dong abang bang bukain pintu. Emang gue pembantu lu. Bang, kalau kata orang bilang nyari ilmu ke negeri Cina, tiap suku masing-masing punya tradisi. Gua nggak tahu nih rombongan dari mana mau kemana masuk kampung gua kudu permisi. Jadi kudu permisi bang. Nah, jelas Bang paling seru malam Jumat nyium wangi kembang melati. Maksud? Ayo datang sama rombongan dengan segala hormat mohon abang-abang terima dengan senang hati. Kalau niat lu baik tentunya gue terima, Bang. Bang, kayu jati buat lemari kuat kayunya mahal harganya. Ah, kalau emang lo rombongan lo niat datang kemari, gue pengen tahu nih maksud dan tujuannya. Maksud bang, emang kedatangan kita ya bang nggak kasih tahu nih. Oh, kasih tahu bang. Selalu sama siapa? Bang ambil korek nyalain pelita pelita terang di malam hari. Iya, Bang. Eh kalau bukan lantaran produser yang cantik kita nggak bakal Bang Alfian yang ganteng datang kemari. Lantaran siapa lu Apa bilang? bisa? Kok bisa? Iya. Eh bang, ikan gabus, ikan rawe di Burunda banyak empangnya. Bagus abang tanya, kok bisa di sini ada tiga? Oh bisa bang. Salah alamat kali lo. Produser tuh yang berindakan Bang Alfian sekarang. Eh bang, asal lo tahu nih, tuh kalau dari belokan di depan nih bang, ada podisa umurnya 60 tahun. Bener bang? Bukan. Bukan. Bukan, oh yang mudaan. Iya. Oh ada tuh samping masjid ada. Umurnya baru 7 7 apa? 7 tahun Nggak bang. 7 7 tahun. Bukan yang itu, yang kira pedofil dia. Eh, bukan juga. Bukan. Habis siapa lo cari? Podisa siapa? Ah, lu kan tahu nama orang tuanya. Nah, bujuk gue yang ditanya, yang mau nikah dia, gue nanya dia lah. Aku udah jelas lah di mari mah. Bang Alfian, Podisa yang mana namanya bang? Di sana Bila Blandina binti Firza Fuadi. Oh, Denger kagak? pakai binti. Enggak, pengantinnya ganteng sih tinggi, cuma suaranya kecil banget kayak burung emprit. Buat persiapan ntar, standby dulu suaranya. Siapa tadi? Nama? Podisa. Orang tuanya? Orang tuanya siapa bang tadi bang? Orang tuanya Firza Fuadi. Pak Firza Fuadi. Dulu, lu nyebutnya bapak, ini pengantin nyebutnya Firza tadi. Belum ijab kabulan nyebutnya nyopan. Apa sih lu ngomong apa? Nah, itu bang, bener di sini tempatnya bang. Cuman lu perlu tahu bang, beli lemari ke pasar Jumat tapi sayang rusak daun pintunya. Kagak salah lu datang kemari punya niat hajat, tapi sayang perempuan di dalam ada yang punya. Balik! Ya kita pulang nih bang, kalau yang punya bang. Gimana? Lawan terus bu, bapaknya nekat lawan terus katanya. Lawan pak, tenang aja pak ya. Oh, aku tambahin pak. Amplop lo cepat lo. Eh bang, turut ke kuburan sini, kuburan Islam biar sekarang gue ngajiin. Maksudnya? Eh biar kata produser yang punya nih, bakal nekat Bang Alfian ngejadiin. Oh, lo ngebet banget lo. Nah dia ngebet, gue bagian berantem di sini. Eh bang, apa lo bilang? Ngoceh lu kayak burung butilang. Di sini lo perempuan boleh bawa pulang, tapi batang leher lo semua gue bikin hilang. Amat kecil-kecil dia. Gua dibayar tuh sama juragan gua. Bayar sama siapa? Juragan. Jangan minta sama gua. Nah, gua minta sama juragan gua. Lu minta. Ntar tenang. Eh bener kata lo bang, gue ngoceh aja kayak burung kutilang terbangnya jauh ke Kalimalang. Maksudnya? Eh biar kata batang leher gue kagak hilang. Tetep bisa bakal gue bawa pulang. Eh, Bang, jangan ngomong kalau nggak ada bukti. Gua denger lame-lame juga capek. Kalau emang Pok Disa udah nyangkut di hati, emang lo semua pada mau apa? Ditanya lagi gue bang. Nanya mulu. Eh kalau emang lo semua dengerin capek, gue mau rombongan tolong dimaafin. Gua maafin. Eh gue gak mau minta apa-apa nih Bang Alfian minta buru-buru dinikahin. Oh, jadi lo perkara nikah Boleh kemarin. pastinya gue keluar bang. Perkara itu mah gampang bang, cuman lo perlu tahu bang, pernikahan bukan mainan kalau bisa cuma sekali buat selamanya. Hati Pok Disa di dalam belum berkenan kalau lo belum penuhin dulu persyaratannya. Syarat kayak mau ambil motor gue. Masuk. Jelas lah. Bang bikin sabu dari kulit kelapa pisang mas emang mahal harganya. Lo sebut aja minta pas gerobak mas gue bawain buat maharnya. Keluarga juragan gua nggak gila harta PA. Maksud lo kayak gimana? Jadi lu pengen tahu? Gue pengen tahu gua. Anak kodok di atas batu biangin nelor di tanggal 1. Kalau emang nih pengantin lo mau dianggap mantu, lo tentunya bongkar nih gue punya palang pintu. Dari palang pintu anak monyet tuh. Cakep, nggak begitu. Pantu kelamaan kayak begitu kan? Ya. Anak monyet. Kok lu digampar? Udah sakit yuk. Lu ngomong yang bener dong. Kita cuma palang pintu yuk. Gua tahu main palang pintu. Ngelestarin budaya Betawi. Lestarin budaya Betawi. Gampar lo bohongan. Monyet jangan tunjuk gua. Kalau lo mau gambar gue ya gini caranya tuh. Tangan doang bunyi. Lo kok begitu? Lo sakit gue. Pelan-pelan gua belum ngomong. Lu tadi kenceng gue. Set. Anak gue nyari kutu biangan yang kering di atas bangku. Jangan kata lo suruh bongkar palang pintu, palang kereta gue gejek jadi abu. Sombong banget. Ya, gue dibayar harus galak gue. Ayo. Jangan lama-lama lo kasih tahu yang namanya palang pintu. Tenang aja. Bang, siapa nama pengantinnya? Bang Alfian. Bang Alfian. Bang Alfian. Andai kata derasnya hujan kagak mau berhenti buru-buru Bang Alfian payungin si daun jati. Andai kata Bang Alfian mau dapetin perempuan sini sama aja Bang Alfian cari mati. Wis. R. Ya gitu, Pak. Cukup, pohon bloknya sakit. Ini pohon blok bukan aspal. Aku ngomongin pohon blok lu. Sakit. Lah kayak gitu. Ya, ntar kan dapat duit biar kata sakit. Beda lagi urusannya. Ya begitu mah ada gue mah. Gimana gua pengen lihat? Palang pintu. Nah ya, bongkar lah. Kan, apa hijau ditusuk belati, lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jago gue bikin mati, ini lu lihat jurus pukulannya. Bewok musik. Cukup, banyak dikit bayarannya sama. Pelit banget deh. Bayaran dulu ya, Bang. Nah, lain. Orang Cina mah. Cina. Gimana lah jadinya? Yang jual sound system, buset. Gua balik rombongan lu. Kagak nantinya bang, udah kepalang tanggung. Lah, lu mendingan lu balik rombongan lu. Kepalang tanggung. Lu ngapain datang kemari? Main dudukin Bang Alfian di perlaminan. Pelaminan dalam gua bongkar. Kalau nampar kan gini. Iya. Enak. Enak. Gini. Dia coba-coba tampar gua. Tangkis. Wah, demen Dia begini. jagoan. Woi, tangkis. Merah-merah lu bibir. Udah mau balik rombongan lu. Bang, Ah, kagak nantinya gua mau balik. lu mau pelaminan, gua tabak pelaminannya. Gua dudukin di hambal. Ambalnya gua gulung. Gua dudukin di ubin tuh. Ubinnya gua hancurin, mau Buset, ngapain? lu palang pintu apa tukang sih? Apa apa jadi? Yang penting gua jadi duit. Udah mau balik rombongan lu. Beli melati cari borongan daripada gua karungin. Lebih baik mati satu rombongan daripada ini aja gurungin. Wah, elah, Bang. Sombong Gua banget dia. dibayar. Yang begini nih, Bang, goreng emping enak yang garing. Udah, batang taruh atas piring. Lu punya mulut jangan nyaring-nyaring. Batang leher gua bikin suling. Jagoan amat. Lu jagoan gua. Bang, naik kereta jurusan Tangerang, silik melik berkawan-kawan. Ini cerita jalannya perang, mati menerik masih gua lawan. Bang, belati bukan sembarang belati, belati jauh dari keramat jati. Lu bergerak mati, gak bergerak mati, mayat lu gua masukin ke dalam peti. Galak amat yang begini. Bang, benar kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu. Serdadu senjatanya cuma belati. Ngelaksamana dua jago berdiadu, kita tahu sama bang. Buru-buru amat sih. Main gebrak aja. Gua udah teleponin. Maruk banget sih jadi orang. Nih, bes, ayo. Bes, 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 bes. Maju lu tuh. Kalau berderet lu, sampai meletak tuh Bayu. Bes, bes. Cepet, dicurang lu mainnya belakang. Dia kotor baju tuh. Nggak begitu konsepnya. Bang, abang nyalangin ya? Abang ngapain? Yang kenceng bang, yang Tar kenceng. dulu, tar dulu. Gua seumur umur sampai bertahun-tahun palang pintu pengantin berani gampar gua. Abang dibayar. Kagak begitu konsepnya, Pak. Ya gua yang belain. Gua dibayar pengen gampar pengantin. Apaan lu? Anyep. Ayo. Mainin lagi, anyep. Tanyanya udah garing tuh lah tuh jagonya. Bang, lawan. Ayo lawan, Bang. Jangan, Bu. Yang Mana? enak siapa, Bu? Kok gua Lah dia mah enak kan malam kekedutan. Lo berantem bego. Lah kita jadi kayak ayam. Abang mau lawan nggak? Abang aja dah. Tambahin bayarannya. Tenang, ntar disawer tuh sama juragan lo. Ntar dulu bego, tajam Matiin, matiin, matiin. Pecat, tajam be. Weh, kita main lagi bego. Ayo, gua sentuh kayak kebo. Ampun nggak? Ya ampun. Bayaran lu buat gua. Ya, tapi Weh, urusan dapur be hidup bega bego. Hebat tuh. Lah, hebat jatuh kata hebat. Ya duren jatuh mahal. Ya ada aku dikata duren. Duren. Duren, duren montok. Gimana? Gimana Wahyu urusannya? Ya lanjut. Lanjut kemana? Ayo mantan bang, lanjut ini bang. Lanjut. Oh, dia main lanjut. Seneng-seneng aja. Lah ini aku cekus ngomong. Lanjut. Ini sekarang tadi dulu, ini antara sekarang ade ipar sama abang ipar berantem. Nah, Gua tadi bilang lari. Nih, harusnya gua nggak perlu berantem gini, Bay. Lanjut ah. Kan gua saudara. Saudara apa? Saudara. Saudara setara dan bangsa. Pegang nih perabotan lo. Apaan habisin? Gue. Nah, Nasi. dalam mana ada rendang? Rendang. Iya. Tenang, ntar habis ini. Rendang mentah. Bang, ini arah gua kata balik-balik lo sama rombongan lo. Nih gak bakal nanti gua balik kalau Bang Alpian belum di dalam. Oh, jadi lo tetap nggak mau balik? Nggak bakalan gua. Bang, mendingan sekarang lo tiduran gua injek injek. Mendingan aja jongkok kencingin. Lah iya. Lagi gua suruh tiduran gua diinjek-injek. Jadi jongkok kencingin. Itu. Balik. Gak bakalan nanti gua balik. Tetap gua nggak mau balik. Gak bakalan balik gua. Bang, kalau kata Niki Astria bilang dunia ini panggung sandiwara. Ada cerita pasti ada peranan. Jangan bergerak, jangan banyak bicara. Bentar lagi lu gue banting, gue bebesin dalam kecomberan. Galak gak tuh? Bang, mana suaranya? Iya. Tangan dong. Enak tuh. Oh, jadi mau ngalang-ngalangin gue, Bang? Jelas lah. Bang, percuma janur kuning lo pajang kalau gua mau rombongan lo halang-halang. Maksud lo? Kalau no body sang habis yang gua mau pulang batang leher lu aja hilang. Oh, lo mau bikin batang leher gue hilang? Lah iya. Lo belum tahu siapa gua. Siapa lu? Lo tanya nih orang-orang sini kenal gua nggak? Kenal kagak? Enggak. Bang belain apa bang? Bang. Bang Po, jadi semua belum pada kenal. Kalau gitu saya kenalin. Hei, lo kenalin. Aku pikir mulutnya ke atas. Emang iya lihat mulutnya panjang bener. Iya, keseringan cipokan sama soang. Benar. Siapa nama lu? Lo kenalin nih. Nama gue Rio bin Ali Topang. Serem banget kagak tubingnya. Semua orang tahu di sini gue yang paling tampan. Enak gak tuh? Ngomong di depan gue kudu yang sopan, jangan sampai lo semua gue bungkus sama kain kapan. Aku lo, sok ganteng jadi orang. Bang paling enak makan sekuteng, makannya juga sama donat. Ya. Rio lo jangan sok ganteng, muka lo kayak perban sunat. Bolong dong, bolong. Balas, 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 balas. Panas, panas. Balik, gak bakalan nanti gue balik. Tetep lo nggak mau balik. Udah pasti gue maksa di sini. Cari perkara. Ya ayo. Tetep. Ah, gue di sini. Berisik banget kayak kucing lu. Gue di sini lo gini-gini di sini. Udah gue kira lu di situ. Sejak kapan gue pindah? Lu nggak ambil-ambilan lagi ya. Santai mah pada ketawa-tawa, ini diadu. Tepuk tangan yang meriah. Bukan masalah tangan nih, bibir yang niup. Masih lu mau balik? Ya iya. Bang, kalau fotoin bang. Mau bantu doa ya. Jangan, kalau lawan gimana dia? Gimana kan takut Eh, lu berani main golok lu. Kenapa lu takut? Nggak takut sih gue. Takut pulang. Bung lu datang belum? Datang lagi sih gue. Iya. Es, es. Es, es. Bego, lu latihan nggak begitu, Pak. Lu nggak begitu latihan. Lu salah jalan lu. Anaknya masih kecil, bego. Lu nggak begitu latihan. Kaget gue tiba-tiba bilang untuk begini gue. Kalau latihan emang nggak begitu, Pak. Sengaja gua mau ngetes dia. Bukan masalah ngetes, itu belum diapa-apain golok. Dalam bahaya gue. Gua pengen tahu anak bal begitu kalau beneran bisa nggak. Jas, es. Mati lu. Gue, golok. Eh, eh. Kepala gua PA. Ya. Lu orang dikira sampah gitu lu. Bayarannya gede loh. Ngambek. Gua orang ngambek nih. Termasuk orang gila gitu. Bang. Palang pintu udah dibuka. Cuman tadi saya dibisikin sama juragan saya. Jul hijah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Saya dengar-dengar rombongan abang pada bisa ngaji lagu sike. Tolong dong abang bawa. Ah, abang minta lagu sini bang. Iya bang. Bang paling enak gue bikin ambil satu beda cobain. Jangan kata abang, abang minta lagu sike ngaji semalam cukup masih ada lagu ini. Habib. أحمد يا حبيبي أحمد يا حبيبي يا.